Араионтә еизара аилатәара ааиртит, иагьымҩаԥигеит уи ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа. Иара адепутатцәа идеилиркааит амшхәаԥштәы азҵаара. Беслан Бигәаа Очамчыра араион ахадас ишьақәырӷәӷәаразы ашәҟәы араионтә еизара ахьатәыла ахада Аслан Бжьаниа иааишьҭхьан мшаԥымза 25 рзы. Араионтә еизараҟны уи азҵаара иалацәажәахьан иахәҭоу аилак ахаҭарнакцәа алархәны. Араионтә еизара ахантәаҩы иҳәеит гәыҩбара шимам адепутатцәа зегьы еицҿакны Беслан Бигәаа икандидатура адгылара шарҭо азы. Иахьа иаҳзықәгылоу азҵаара ахьынӡахадоу аҵакы иамоу сгәы иаанагоит зегьы ибзианы еилышәкаауеит ҳәа. Иахьа абра адепутатцәа ҿыц иалырхыз иааиз аԥхьаҟа ашьаҿақәа иҟашәҵо иахьа инаркны аусура иадҳәало иарбан усзаалакгьы аиҳарак амчра аус здышәуло Беслан Владимир-иԥа иоуп ҳаԥхьаҟа. Убри аҟынтәи нас абри азҵаара азхәыцра аҭаны, ахаҵгылара аҭаны ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа Очамчыра араион ахадара ҳәа Аԥсны апрезидент ашәҟәы аашьҭны ихьӡала иаҳзааишьҭызы еиқәшәоит ҳәа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара иуаҩра, иламыс, ипату, ихатәы ԥсҭазаара имҩа дызнысыз уахәаԥшуазар, абри ауаҩы сара сганахьала, абри агитациаҵас ҳәа шәгәы иаанамган, са сгәаанагара сҳәоит, абра итәоу дарбанзаалакгьы агәаанагара шимоу еиԥш, саргьы гәаанагарак сымоуп, ҳаналацәажәа исҳәар сҭахуп сгәаанагара, абри ахаҵа ивубаауа ҳәа сара акы макьана исызгәамҭац. Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит ибзианы ишеиликаауа араион аҟны аиҵахарақәа маҷымкәа ишыҟоу. Убри аан иҳәеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ зегьы рыӡбара шзалмыршахо. Иарбан зҵааразаалакгьы аӡбаразы иаҭахуп аамҭеи ахарџьи. Аха дасу аус ахьиуазаалакгьы аҭакԥхықәра ааирԥшыр ҳусқәа шыманшәалахо агәра згоит, иҳәеит Беслан Бигәаа. Иара убасгьы рҭакқәа ҟаиҵеит адепутатцәа ирҭаз азҵаарақәа. Акурорттә сезон азы иаауа аԥсшьацәа рыдкылара азҵаара далацәажәо Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы атуристтә усхк знапы алаку ауааи дареи аиҿцәажәарақәа шрымоу, урҭ алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәагьы дышгәыӷуа. Анаҩс ииасын абжьыҭарахьы. Адепутатцәа аимак-аиҿак рызцәырнагеит иаарту мамзаргьы маӡалатәи абжьыҭара амҩаԥгара азҵаара. Аҵыхәтәаны иӡбан Беслан Бигәаа иаарту абжьыҭарала ишьақәырӷәӷәара. Араҟа адепутатцәа зегьы еицҿакны иадгылеит ирыдгалаз акандидатура. Ҿыц ишьақәдырӷәӷәаз араион ахада Беслан Бигәаа аизара адепутатцәа ирҭаз агәрагара ҭабуп ҳәа ахҳәаауа иазгәеиҭеит идырреи иԥышәеи араион асоциал-економикатә ҿиара ишазикуа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.